Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Usukamati United Students Union of Karbi Anglong Ahinpen Civil Subdivision Asaihem at Hingno Along Kachesong Kepadupon. Arkoini Pai Craner Cap Arni Karbi Anglong Solajong Usuka Lo Charlie Ahinpen Civil Subdivision Asaihem at Hingno Ongdong Amuluk Pen Kachesong Kepadupon. Kedamtang suri hinira kretrok aningkan State Government Congress ay Asorkar Torun Gogoi ahin Hawar Kehat Civil Subdivision Hawar Kehat Arat Apan Subdivision nang pilu. Bonta non puan tami mesen asaya hem avelang lapen SDO tami avelang lapen thu asaya hem along klembang phubang phiatum inudbakta kavisi theglong. Lasi usuka ahin pen prabjin pen SDO nang pinangji lapen labang so asay hem along kenang sot ahin klembang phubang phi apan prabjin pen voreng anghoy pathir ponang pupusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang apan sodak pen choning ripon lapen pinpura lotami pulis ahin pensi pipale pon pupusi pherang kya thengnu nang pachini dun Havar ke hat pen siwaram kro Karbi Anglong News. Cleared up Karbi Society Committee atumpen Karbi Sengkan kimi katalon pon jiaphan birta kipang dakpon. Lakhain kwaratrok Duarbagori constituency ke parlo Kajironga kohora cleared up Karbi Society atumpen cepatir pi ponsi non kewangji thang niphai isi lapen hinian Karbi Sengkan kimi katalon pon jiaphan kohora cleared up Karbi Society atumpen sikdang pon bomlo. Lapen ason kachapati ponsita pedo ponji lapen chuphapon Karbi artist chingbai tiso lapen arak folk fusion benatum aphansi kohora cleared up Karbi Society atumpen man pengal hiaman pen chuphapon pusi pherang ke thengno nang pachini don lapen kohora Kajironga per thelong ki kaprek state country penta kai ke kijui kelang wangpik lasi kohora cleared up Karbi Society atumpen ki bipon Karbi Sengkan kimi katalon pon jialong ongdung armu nang chetong dun pen RD nang pidon vek thapasi Duarbagori constituency pen chenglok East West Dima Hasao Sunitpur Biswanath Akarbi doanatum hanta Kajironga kohora cleared up Karbi Society Maipu Harlong bi phangcho dun maipu binison ingti dihin rimbang prodip terang kong chunbang dhoniram rongpi chunbang gobin ingti atumpen solangdo Karbi arat aphan chuning ripon Kajironga pen roson ingti Karbi Anglong News. Kado kabe solangdo Karbi arat tumpan itum cleared up Karbi Society ahin pen kado kabe fanta ningkan kimi sengkan kimi akardom pajir glo nitum cleared up Karbi Society kohora ahin pen abutung ahin pen itum non kebangji niphai thang achiklo tarigisi niphai si pen hiniar nian panini isi ajai megnitum ibiponi phaning hanglo lake itum Karbi Sengkan gimi katalon lo lapen nitum kohora hawar along Kajironga hawar pulo da kohora arong along ba nitum Kajironga hawar along itum jutang jubat ahin abang akadure mate asone chok che nitum mane kadure sondo jetheklok lasi nitum abang so matha pon pensi nitum jutang jubat ahin kepa phihu pu jetheklong sinitum uthot la non pening sengkan penitum jutang jubat aphan RD pipon mate perthe pache thangi phan mane nitum ninghang pensi labang so ning sengkan mi ketalon ahut sini tum isi rong aje so pu talon pon igi lasi kadogo i phanta phai lo aitum nang chek tok dunik tha chuning ri lo atheke nil tum isi aluti towar matha pondo athema la Kajironga hawar det polang walilo la nil tum area an bangke ana kaprek banga det pen dak India hawarang bo hetame Kolkata Delhi Mumbai la kado kabe pen mane dak ngejui tum topik mane visitor hisap turis asini tum ke dak ke turis area pinakapot mane isi
Karbi jutang jubat pacha thang pon ni phan si joy ke towar doji monon phi lapen che thang pon ji phan thang pon bo posining thelo la sini tumla leadership society ahin pen abutung ahin pen itu labang so ame ibi phan arong aji ibi phan se la itu pini perang ke butung otum phan chuning ripen ka lapen labang so ame itu awak pet pen ane kimisen pen pachun pon thegi phanta nitum ning thelo asi kadu ga phanta chupha pon sini tum Karbi society la leadership Karbi society ahin pen nitum kadu ko phanta kardom pajirdo ado kadu ko phanta kardom pajirdo ado Kanta la nale tum la panin nialong alhi ka chapa ponoton doing mas. o doing ji nitum la non sing baik bom lo nitum la aluhi bang ke aluhi sarpu apan manpeng aluhi la kadu ko yotha phapani ji la peni tum program bedeng pon la tarik siar ni bang ke ini tu la heri itu local non local anpathet thekhedat posi local atong bong la itu Karbi atum কিছুমান স্পোর্টস do sport মানে খেলাল হে kapathu larling no kapathu mukha bang chepate pon pola pen aju bang ke lunkan chepate do po laben puthotar ni bang ako la Karbi itu majutang jubat along ke kan asona mung doan amukha bang ni tun display hisab sini tum non heri perform bang do po lapen kachop hapon lun se pilun se podoji le tum non ako ke hang pon ke non aku kehang pon mane pathiki alo chingbai ti so lapen arak fusion ben lun barim pen ate ot pen lun asi kadu ko yanta phai glunai tum phat kardo Nale men jithai ta. o nelimen ke binison ing ti anna rap mai fu lo nili India pen Bangladesh a border kalai charadung West Garo Hills along I joining nar kichitang kelongpon. Kedam tang arkoi ni phai kritrok India pen Bangladesh a border kalai charadung West Garo Hills along I joining nar kichitang kelongpon lapen labang soing nar aphan Bangladesh amuni datum nang kiplung ahut lapu India hawaralo nang keli anke thilotlo lapen labang soing nar kithi inang koke lapu henlo bikar ke pilapen ingchin kerepen ke joromat apran damnang koklopusi pachini pon lapen BSF atum we life atum aphan pachini si postmortem aphan ponlo lapen angthek ke longpon ke ingchin kere lapen bikar si kipi pusi pachini pon news text report Karbi Anglong news Wisman Hanse arong arat non puanta Karbi Anglong Termas Council pen kerap alang jundun long lelang. Nijang Karbi Anglong hamren pen kahilo kilometer ingkora troxy back doji socheng constituency angkang arlo Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy adung. Wisman Hanse arong arat non puanta kijun alang mesen sorkar pen akerap long dun delang. Parivartana Sorkar ahut socheng constituency along tami pregjam adim along local MAC het singrong parpen towar lang haihu rong rup along klar et klarbor nangji aphan purat kaching thor amu klemponlu bonta Wisman Hanse arong along ke non puanda kijuna lang mesen longdun delang Indian Red Cross Society Karbi Anglong aru atumpen okering inrosing inghi auditorium hall along hormukeron pon. Sonsi arkoini phai krener kep arni nomati constituency ke parlo okering inrosing inghi auditorium hall along Indian Red Cross Society Karbi Anglong aru atumpen chepateur piponsi disaster relief fund pen Hauraghat Bukolia Phuloni Langhin Dokmoka Dengao Parukhwa lapen okering aratatum aphan kadu kawi don pharupho ahem tun atum aphan tarpolin chitemalan kasu harlung pen chenglok ke ongdung kenangsot ahormu keron asai dengponlo Bangso hormukeron amayalong Karbi Anglong arat aphan lapen Karbi Anglong Termas Council kachari kethe kiding atum aphan nang cherap nang chito dunpen ardi nang pidun nang jipusi Indian Red Cross Society Karbi Anglong aru kongchun bang borsing phangcho ahin pen choning ripon Habar khat pen Sivoram Kro Karbi Anglong News
ke tu mungkin kita emergency tu kilo ni file dong gari dah kami dah tu lalu ada office long power bos kami dah sungkul mandariwal abilang ta office itu coba go down coba ta ada protection apa ni dong pinian anta abilang kami council dong pinian arni an nangkelang dun pangkre dong sin dong hekom long sedami nil tum rat asal ke claim nil tum pini politics ke claim kali tapi nil tum rat dong sikarjap rat ke semua sikarjap अच्छा रात के सिमुल में नाल तुम लोग से नाचर में सुधर लोग से आनो से तो बेटस से ये हन नाल तुम पानिया को अपना चुरोजी पान से नाम तेरे तो कार्डो kesaran tela lahai ahor nang tum keron ke nang tum hin pen se ke nam lo ma mate nang li tum langsung men tong nang le lo lahai la ne तुम ini dak kiron pon lahai utensil box tarpaulin lapen hajin keys ba musuri bachki malam tu same laso buta kinil tum international organization of nil tum Karbi Anglong long hara so kisum ke boy isi members mesti select gila members along pun men select ko laso select pen ni long office long nang le pen office pen ni tum guardian pothai ko guardian pen pothai pen le tum ko dilian he koran le ko he koran pen sela tum na just soji alang tum una pen ni ban da China pen main sami Geneva pen ni ban sami alang tum si collect pen si ni tum manam na pothai lasi ni tum laso nang pothai ahmul tum Karbi Anglong along anak kile pan ahot pen dia ko iti atik ada ke pangrum nang ada ane China pen ane thai Japan pen ane thai US pen ane thai Geneva pen ane thai lasi laso sampai jel dom Indian dom kilong le ahum side lasi laso ahum bang kenal tum sudeng pon babi pon ya meeting sampai nang lasi ngan kilong kilang bukan nang itu boy pon lasi rat non lagi ini kami masuk ke dalam non anu itu proses sampai tim kelaparan mana sih ada semua pasal tim yang mana ada reduce itu masih di dalam